السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا مشايخ؟ الحمد لله خير الهلال يا شيخ. أخونا عبد الفتاح، مترجمنا الليلة أختنا نبيلة، أهلا وسهلا. نعم. كيف طيب حالكم يا شيخ؟ الحمد لله، نحمد الله على كل حال. تذاكرون أم لا؟ تراجعون مراجعة؟ اهتموا بالمراجعة. نعم. نعم. ننتظر قليلا.
طيب بسم الله. هيا يا شيخ عبد الفتاح. نعم يا شيخ. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. من منكم حفظ أول الباب؟ كل واحد يقرأ 5 كده من حفظه. باب الهمزتين من كلمة. إن شاء الله أنا يا شيخ. نعم. همزتين من كلمة. نعم. نعم. إذا 5 يا شيخ. ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الهمزتين من كلمة، وتسهيل أخرى همزتين بكلمة سما وبذات الفتح خلف لتجملا. وقل ألفا عن أهل مصر تبدلت لورش وفي بغداد يروى مسهلا. وحققها في فصلت صحبة جمي ولو جمي ولولا أسكطن لتسهلا. وهمزة أذهبتم في الأحقاف شفعت بأخرى كما دامت وصالا موصلا. وفي نون في أن كان شفع همزة وشعبة أيضا والدمشقي مسهلا. نعم. تفضلي يا أختي نبيلة. نعم يا شيخ. مم. وفي آل عمران عن ابن كثيرهم يشفع أن يؤتى إلى ما تسهل. وطه وفي الأعراف والشعراء بها آمنتم للكل ثالثا نبدلا. وحقق ثان صحبة ولكنبل بإسقاطه الأولى بطه تقبلا. وفي كلها حفص وأبدل كنبل في الأعراف منها الواو والملك موصلا. وإن همز وصل بين لام مسكن وهمزة الاستفهام فامدده مبدلا. وهمزة الاستفهام فامدده مبدلا. نعم. طيب الأخت معنا أخونا ألدي فرازي. نعم شيخ. حفظت؟ أنا أقرأ الكتاب يا شيخ. قراءة يعني. طيب هيا نقرأ الجديد أنا وأنت. فللكل ذا أولى ويقصره الذي يسهل. فللكل ذا أولى ويقصره الذي يسهل عن كل كالآن مثلا. كآلانا. يسهل عن كل كآلان مثلا. نعم. ولا مد بين الهمزتين هنا ولا بحيث ثلاث يتفقن تنزلا. وأضرب جمع الهمزتين ثلاثة أأنذرتهم أم لم أنذرتهم. أأنذرتهم أم لم أأنزلا. ومدك قبل الفتح وكسر حجة والكسر حجة بها لذ وقبل الكسر خلف له ولا. وفي سبعة لا خلف عنه بمريم. وفي حرفي الأعراف والشعراء الأولى أئنك أئفكا معا فوق صادها. وفي فصلت حرف وبالخلف سهلا. نعم. انتظر. نعم. بارك الله فيك يا ألدي. تفضلي مفرحة سلاح كان مفرحة العين من قول الناظم وأئمة.
ترجم لها يا شيخ عبد الفتاح. Silakan Ustazah Mufrihatul Aini yang dari Tangerang. Jadi di musim ya Syekh. Tolab jadid. نعم Talib فرحة. jadid. Naam. نعم تعتبر جديدة. Antum mempunyai ini enggak? Ada kitab Ustazah Mufrihatul? Belum. كانت منذ شهر يعني. ليس عندها الكتاب يا شيخ. طيب نعطيها صورة على الموقع لا بأس. Silakan dibuka di grup ya Ustazah. Buka di grup nanti اجعل صورة لها على الموقع. نعم. أرسل صورة من الكتاب. تقدر. صورة للصفحة التي سوف نقرأها اليوم نشرحها. نعم يا شيخ تقدر. أنا نعم سبقتنا أختنا الكريمة. نعم خلاص. Silakan bait ke 198 Ustazah. قالت يا شيخ قالت لنا نعم. أنها لا يستطيع أن يفتح لا يستطيع أن يفتح الإنترنت يعني ولا إيه؟ موجود الآن. Sudah bisa dibuka Ustazah? Bait الصورة موجودة. 100. Oh sudah. Innaka itu ya. Silakan dibaca. 198 ya. Iya. Innaka ifkan ma'an fawqa sadiha wa fi fussilat harfun wa bil hulfi suhila نعم. wa immatan bil khulfi qad madda wahdahu wasahil sama wasfan wa fin nuhwi ubdila النحوي. nahwi ubdila wa madduka qabla rummi labba khadibuhu bidulfiha barrun waja'a بخلفهما برا. بخلفهما برا وجاء لفصلا ليفصلنا. وفي آل عمران رووا لهشامهم وفي آل عمران رووا لهشامهم. وفي آل عمران رووا لهشامهم كحفص وفي الباقي كقالون وقتلا. نعم كحفص وفي الباقي كقالون واعتلى. شكرا لك يا مفرحة. بارك الله فيك. طيب دعونا نبدأ الشرح يا شيخ عبد الفتاح. نعم. هل أحد عنده سؤال في القديم؟
Barangkali ada yang memiliki pertanyaan yang kemarin, pembahasan kemarin. Ada yang ingin bertanya, silahkan. Inti ya Syekh. Nah, Al-farqu baina qala fir'aun wa amantum wa fi suratil A'raf wa fi suratil Mulk. Idzan al-awwal bil hamzah. Qala fir'aun wa amantum. وآمنتم كهذا في نعم. العرب. يوجد همزة ويوجد بعدها ألف. نعم. قال فرعون وآمنتم، إنما وإليه النشور وامنتم مباشرة بدون ألف. نعم نعم يا سيدي. إذن يوجد الهمزة ولكن ليس فيه ألف. وإليه النشور ومنتم كهذا. أصلا ما فيها ألف، يوجد همزة فقط. نعم. أأمنتم. الهمزة الأولى تحولت إلى واو، الهمزة الثانية مسهلة على المذهب الأصل، فصارت نعم. وإليه النشور وامنتم مباشرة. نعم واضح إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، أحبابنا في الله، نحمد الله عز وجل أن وصلنا إلى باب الهمزتين من كلمة، والحمد لله قد انتهينا من يعني أصل الباب. وقلنا في أصل الباب أن بعض القراء يسهلون الهمزة الثانية والبعض يقرأ بالتحقيق، أو الباقون يقرؤون بالتحقيق. من الذين يسهلون الهمزة الثانية؟ يا شيخ، يا زلفة. نافع كثير. يا نبيلة، من الذين يقرؤون بتسهيل الهمزة الثانية؟ حمزة، الكسائي، وشعبة. لا، نتكلم عموما، ليس في كلمة خاصة. أنا أتكلم عموما. من أصحاب التسهيل يقرؤون بالتسهيل في كل القرآن؟ أنذرتهم. أول بيت خالص، وتسهيل أخرى الهمزتين بكلمة سما. هشام. سما. نعم. أهل سماء هم من يقرؤون بالتسهيل في كل القرآن. واضح كده؟ سما. متى يوافقهم هشام؟ متى؟ نافع، ابن كثير، أبو عمرو. أحسنت. أهل سماء هم نافع وابن كثير وأبو عمرو. من الذين يقرؤون ب يعني، أو متى ينضم إليهم هشام يكون معهم؟ ليسهل هذا اللام لهشام. متى؟ قال وبذات الفتح، يعني زيادة وجه لهشام في المفتوح. ماشي؟ مفهوم؟ نعم. Terjemah ya Syekh. نعم تفضل. Pertama tadi yang soal pertama yang Anda pertanyakan itu tentang perbedaan antara qala fir'aun wa amantum di surah Al-A'raf dan juga perbedaan bacaan di surah Al-Mulk. Wa ilaihin nusyur, ketika diwasalkan, ketika disambung itu ada wawunya, ada tambahan wawu. Jadi awalnya qala fir'aun amantum wa amantum. Nah, jadi ada tambahan wawu di setelahnya. Qala fir'aunu wa amantum. Tetapi ditasil menjadi wa amantum. Bedanya kalau yang di surah Al-A'raf itu ada alifnya setelah hamzah, yaitu wa amantum, wa amantum, wa amantum.
Tetapi yang di surah Al-Mulk langsung tidak ada alifnya, langsung hamzah, setelah itu langsung masukkan ke huruf mim. Jadi bacanya wa ilaihin nusyuru wa mintum. Wa mintum. Langsung masuk ke huruf setelahnya karena tidak ada alif setelahnya. Baik, kata Syekh, pada pembahasan kali ini kita sudah menyelesaikan pada bab al-asliyah, pada usul-usulnya di bab hamzataini min kalimatin. Tadi ditanyakan siapa saja qari atau riwayat siapa saja yang mentashilkan, artinya membaca dengan tashil, yaitu dibaca seperti itu. Siapa saja ada di sama. Nah, sama itu golongannya ataupun koda untuk 3 qari, yaitu Nafi', Ibnu Katsir, Abu Amr. Dan inilah yang membaca hamzah yang kedua di setiap pada umumnya pada seluruh Al-Qur'an bacaan ada hamzah yang bersandingan, maka yang kedua itu dibaca tashil. Contohnya a'anzartahum dibaca a'anzartahum. Nah, itu yang kedua yang dibaca tashil, yaitu Nafi', Ibnu Katsir dan Abu Amr. Kecuali pada Hisham di Tajmula. Hisham juga membaca dengan tashil, tetapi ketika hamzah kedua itu fathah. Namun ketika bukan fathah dibaca dengan lainnya. Contohnya misalnya a'anzartahum, hamzah kedua fathah, maka dibaca dengan tashil juga. Baik. نعم أحسنت شيخ عبد الفتاح. هذا يعتبر أهم شيء درسناه في المرة السابقة. بعد ذلك أخذنا كلمات مخصوصة أو زيادات مثل زيادة ورش في أيضا المفتوحة بأن يزيد على وجه التسهيل وجه اسمه الإبدال، فيقرأ أنذرتهم بالإبدال حرف مد هكذا. نعم، إذن هذه بعض الزيادات التي تعلمناها، ولكن اليوم سوف نتعلم أمرين جديدين. الأمر الأول هو مسألة تجويدية، الأمر الثاني هو أصحاب الإدخال. إدخال يعني أن يجعل ألف بين الهمزتين فيقرأها هكذا أنذرتهم ألدوا، يعني ألف بين الهمزات. Baik, bismillah. Untuk malam ini kita akan belajar 2 hal. Yang pertama tentang tajwidiyah, tentang hukum tajwidnya, yaitu permasalahan hamzatain. Yang kedua yaitu pembahasan idkhal. Idkhal itu adalah memasukkan alif di antara 2 hamzah yang tadi. Artinya ada 2 alif a. Maka di tengahnya ada hamzah, ada alifnya. Di antara 2 hamzah ada alifnya. A itu kan hamzah dua-duanya. Di tengah-tengahnya ada alif. Jadi a. Contohnya awalnya a'alidu menjadi a'alidu. Nah, seperti itu. Jadi itu akan dibahas namanya idkhal. أيوة يا سيدي. طيب بعد ذلك ننتقل إلى قضية الأولى وهي التجويد. ماذا قال الناظم يا شيخ عبد الفتاح؟ وإن همز وصل بين لام مسكن. أيوة، وإن همز وصل بين لام مسكن وهمزة الاستفهام فامدده مبدلا. يقول إذا تقابلت همزة الوصل وكانت بين همزة الاستفهام ولام ساكنة، يعني جاءت الهمزة الاستفهام أولا قبلها واللام الساكنة بعدها، فكيف نقرأ همزة الوصل؟ يعني كلمة الذكرين أصلها الذكرين. أصلها إيه؟ الذكرين، يعني الذكرين. الذكرين. طيب
كيف نقرأها؟ هل نقرأ إذا جاء معها يعني همزة استفهام، هل نقرأ أذكرين أذكرين هكذا؟ قالوا لا، هذا يشبه همزة القطع. هذه ليست همزة قطع، هذه همزة إيه؟ وصل. طيب كيف نقرأها؟ هل نقول الذكرين الذكرين؟ أين الاستفهام؟ إذا الاستفهام لن يظهر لنا يا شيخ عبد الفتاح. كيف نقرأها؟ يعني هل نقرأها محققة أم نتركها؟ كلاهما لم نقرأ به، لكن ظهرت طريقة أخرى وهي الإبدال، فامدده مبدلا، يعني إبدال مع مد هكذا. الذكرين. إذا المشكلة كلها أين؟ في همزة الوصل الموجودة في الوسط. هل نقرأها؟ لا. هل نتركها؟ لا. ماذا نفعل؟ نجعلها بينهما، فنبدلها ألف مد ثم نمدها هكذا. الذكرين الله الآن. مفهوم؟ ولذلك قال وإن همز وصل بين لام مسكن وهمزة الاستفهام، يعني قبلها همزة استفهام وبعدها لام مسكن، فامدده، يعني اجعله مد بناء على ماذا؟ بناء على وجود إبدال، فامدده مبدلا، يعني أبدل ومد. نعم. Baik. Untuk طبعا المد هنا من قبيل المد الإيه؟ المد اللازم، يكون مد إيه؟ madul lazim ya. لازم، لأن بعدها السكون لازم. إذا المد أيضا إيه؟ لازم، 6 حركات. Nah, jadi untuk pertama kita tentang tajwid ya, yaitu perkara tajwid pada hamzah, dua hamzah. Pada bait ke-192, wa in hamzu waslin baina lamin musakkanin wa hamzatil istifham. Ketika ada hamzah wasal di antara lam yang sukun dan juga di antara hamzah yang istifham, hamzah istifham. Contohnya tadi a'adzakara ini, itu harusnya a yang pertama itu adalah hamzah istifham, yang kedua itu hamzah qata namanya. Nah, yang ketiga ketika masuk ke lamnya, nah itu lam yang sukun namanya. Nah, hamzah yang di tengah-tengah di antara hamzah pertama sama lam sukun itu namanya hamzah wasal. Nah, untuk mengatasi itu semuanya, gimana cara bacanya? Karena kalau kita baca a'adzakara ini itu bercampur kepada hamzah qata. Nah, karena itu bukan hamzah qata, bukan laisa hamzah qata. Tetapi itu hamzah wasal. Maka bacanya kita tidak meninggalkan hamzah itu. Artinya kita tidak baca adzakara ini. Nah, tidak. Atau kita tidak membacanya seperti baca a'adzakara ini karena khawatir bercampur kepada hamzah qata. Nah, kalau kita meninggalkan, kita menghilangkan juga tidak boleh, yaitu membaca adzakara ini. Maka caranya famdud mubdila. Hamzah yang tadi diganti menjadi alif dan mad menjadi mad panjang. Karena setelahnya itu sukun, maka di sini kalau dalam ilmu tajwid ketika ada sukun asli, ada alif ataupun ada mad bertemu kepada sukun asli, namanya mad lazim, madul lazim. Artinya az-zakara ini itu madul lazim. Jadi bacanya hamzah pertama dibaca, hamzah kedua dijadikan alif ibdal menjadi madul lazim. Bacaannya az-zakaraini. Seperti itu. نعم. وإن همز وصل بين لام مسكن وهمزة الاستفهام ما حكمه فامدده مبدلا. فللكل ذا أولى، يعني هذا هو الوجه المقدم الأول. هذا يعني أن هناك وجها آخر
فما هو الوجه الثاني؟ الوجه الثاني ويقصره الذي يسهل، يعني tidak ada مد، tidak ada مد. طب كيف نقرأها؟ قال نقرأ الهمزة الثانية مسهلة، فنقرأ هكذا: الذكرين، الله، الآن، هكذا، هكذا. نعم. ويقصره الذي يسهل عن كل، يعني هذا اتفاق وإجماع بين كل القراء كآلانا، هذا هو المثال. نعم. Ini adalah wajah pertama, yaitu contoh pertama ataupun bab pertama ketika ada hamzah wasal di antara hamzah qata' ataupun di antara hamzah istifham dan juga di antara lam sukun, itu dibaca mad, yaitu menjadi madul lazim. Tetapi ada yang kedua, cara yang kedua bacanya yaitu tidak ada mad, tanpa mad, laisa lahu mad, tetapi dibaca qasr namanya. Tapi di sini bukan qasr yang biasa, dibaca qasr tapi dibaca tashil, musahala. Dibaca tashil angkullin untuk semua qari, untuk semua qurra. Angkullin itu berarti sepakat semua qurra membacanya seperti itu. Jadi yang pertama tadi dibaca dengan mad, yaitu madul lazim az-zakara ini, dan yang kedua dibaca qasr dengan tashil, yaitu ahadz-zakaraini, ahadz-zakaraini dari untuk semua qurra. Nah, contohnya lagi kalana, al-ana. Nah, bisa juga al-ana, atau yang kedua al-ana, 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 seperti itu. Baik. نعم. البيت بعده يقول: وأضرب جمع الهمزتين ثلاثة أنذرتهم لا أم لم لا يا أين. شيخ، ولا مد يا شيخ، ولا مد بين الهمزتين هنا ولا. أحسنت. ولا مد بين الهمزتين هنا ولا بحيث ثلاث يتفقن تنزلا، يعني أنه لا أحد يستطيع من القراء أن يجعل ألف بين الهمزات هنا، مثلا الذكرين هذا أو الذكرين، لا أحد يقرأ الذكرين، الذكرين، خد بالك. نعم. لا أحد يقرأ هكذا، يعني لا أحد يستطيع أن يضع ألف بين الهمزات في مثل هذا، ولا بحيث ثلاث، يعني الكلمات التي فيها ثلاث همزات مثل آمنتم، قال فرعون آمنتم، هذا فيها ثلاث همزات، ثم ألف، آمنتم، هذه كم همزة؟ ثلاثة، أصلها آمنتم، هذا أيضا لا نستطيع أن نجعل فيها ألف فاصل نقول آمنتم، هذا لا نستطيع في لبسة، ولا بحيث ثلاث همزات يتفقن تجملا، يعني ثلاث همزات متحركات متتاليات، فتحة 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 أو فتحة فتحة يعني، نعم، أو همزات يعني متفقات متشابهات، همزة ثم همزة ثم همزة، هذا يصعب إدخال ألف زيادة، يعني همزة زيادة أو ألف زيادة بينها فتكون أربعة هكذا، هذا صعب. نعم. ما معنى تنزلا يا شيخ؟ يعني هذا مقامها، النزل الخاص بها، التنزل. نعم. طيب، ولا مد بين الهمزتين هنا ولا بحيث ثلاث يتفقن تنزلا. ولا مد, dan tidak ada mad, tidak ada alif bainal hamzataini, antara dua hamzah. Jadi tadi kan ada dua hamzah, az-zakaraini, itu tidak ada alifnya. Jadi tidak diselipkan alif di antara dua hamzah menjadi a. Nah, tidak seperti itu. Dan juga tidak dibolehkan ada alif, ya, tidak bolehkan pada alif kita masukkan kepada yang ada tiga hamzah.
yang asalnya 3 hamzah. Contohnya a mantum, itu kan tidak hamzah. Pertama a, yang kedua a, yang ketiga a mantum. Nah, itu kita tidak bisa menambahkan alif pada di antara 2 hamzah, yaitu menjadi a mantum. Nah, itu tidak boleh. Jadi itu sepakat. Yang pertama, tidak boleh ada alif di antara 2 hamzah. Nah, yang tadi yang az-zakara ini tidak bisa dibaca dengan az-zakara ini, tidak. Dan yang kedua, di lafal mantum salasun, ya. Jadi ada 3 hamzah. Itu kan ada 3 hamzah. Nah, di antara 2 hamzah yang pertama, a sama a, itu tidak boleh ada alif. Jadi mantum, tidak boleh. Itu sepakat semuanya, yaitu mau yang mau yang fathah, yang dhammah, yang kasrah, semua tidak boleh. Tanazzula itu artinya makumnya. Jadi tempatnya seperti itu. Baik. السلام عليكم. Waalaikumsalam. مشكلة في الصوت؟ طيب. نعم، وأضرب جمع الهمزتين يا شيخ. السلام عليكم. معذرة. Waalaikumsalam Syekh. طيب. وأضرب جمع الهمزتين ثلاثة أنذرتم لما إن أو انزلا. هذه هي أنواع الهمزات. أنواع الهمزات الثلاثة، وهي إما مفتوحة أو مكسورة أو مضمومة. أنذرتم هذا مفتوحة، أئن هذا مكسورة، أم لم أئن يعني أنذرتم أم لم تنذرهم، هذا مثال. أئن هذا مثال. أنزل أو هذا أيضا مثال. ألقي هذا مثال. هذه أمثلة على أنواع الهمزات الثلاث. نعم. Jadi bait ke-165, wa atrubu jam'il hamzataini thalathatun andartahum. Jadi ini termasuk macam-macam hamzah. Macam-macam 2 hamzah. Bisa jadi hamzah yang kedua itu fathah, maka maftuh menjadi andartahum contohnya. Dan juga ada juga hamzah yang kedua kasroh, maksurah. Yaitu contohnya ai. Contohnya ainna. Dan yang ketiga itu kan ada 3. Pertama maftuh, yang kedua maksur, yang ketiga unzila. Yang pertama biasa, yang kedua itu dhammah. Dhammah. Nah, contohnya unzila. Nah, itu termasuk macam-macam hamzatain. Naam ya Syekh. ألو.
خلاص. افتح صوتك. واضح يا شيخ؟ واضح؟ طيب، سمعت شرح وأضرب جمع الهمزتين، يعني إذا ضربنا الهمزات وبحثنا عنها فالمجموع الهمزات يعني 3، وأضرب جمع الهمزتين 3. نعم. Sudah dengar semua tadi? Afwan ya Ustazah? Terjemahannya Sudah. jelas? نعم Jelas نعم. yang ini. واضح إن شاء الله أستاذ. نعم يا شيخ واضح إن شاء الله. نستكمل بعد ذلك. ماذا قال؟ ومدك قبل الإيه؟ قبل الفتح. قبل الفتح والكسر حجة بها لذ. ومرة أخرى قال ومدك قبل الضم، البيت يعني قبل الأخير، ومدك قبل الضم لبى حبيبه بخلفهم. ما معنى هذا؟ يقول إن هناك طريقة أخرى في التغيير زيادة على التسهيل، يعني هناك من يسهل وهناك من يحقق. أيضا يا مشايخ هناك من يدخل ألف مد طبيعي حركتين، أنذرتهم هكذا، إن، أنزل، والآخرون لا يدخل. نعم. من الذين يقرؤون بالإدخال أو بالألف المد الطبيعي حركتين؟ ومدك قبل الفتح والكسر يعني في المفتوح أو المكسورة، يعني أي. حجة. يعني الحاء رمز من؟ إيش عبد الفتاح؟ أبو عمرو يا شيخ. بها رمز من؟ يا قولون. نعم. نعم. طيب، واللذ رمز من؟ هشام. هشام. وقبل الكسر خلف، يعني يوجد في المكسورة الخلف لهشام، يعني هشام في المفتوحة قولا واحدا وفي المكسورة بخلف، يعني ممكن يقرأ بإدخال وممكن لا يقرأ بإدخال. عرفنا كده المفتوحة والمكسورة. لو سألتك المفتوحة تقول لي حجة بها لذ. طب المكسورة حجة بها لذ بخلف. لذ بخلف، يعني لذ هذا ليس قولا واحدا، هذا بإيه؟ بخلف. نعم. إذن بالتسهيل أيضا يا شيخ أم لا؟ أي وكل على مذهبه. نعم. منهم نعم. من يقرأ بالتسهيل ومنهم من لم يقرأ بالإيه؟ بالتسهيل. Nah, jadi bait ke 166 itu ada kaitan nanti dengan bait ke 200 yaitu mamaddu ka qabla al-fathi wal kasri, dan juga di bait ke 200 mamaddu ka qabla ad-dhammi. Ini termasuk bagian furu' ataupun bagian macam-macam dari dua hamzah bacaannya. Yang tadi yang kita telah ketahui ada yang tashil, ada yang ibdal, ada yang dan sebagainya. Nah, di sini pembahasan tentang idkhal, memasukkan alif kepada di antara dua hamzah. Contohnya a menjadi a. Nah, itu ada alif di antara dua hamzah. Nah, yang bait ke 196 ini hanya fathah dan kasrah yang pembahasannya. Nanti di dhammahnya ada di bait 200, yaitu wamaddu ka qabla dhammi. Khusus yang di sini wamaddu ka qabla al-fathi wal kasri, yaitu ketika ada dua hamzah. Hamzah kedua qabla al-fathi, nah hamzah kedua fathah, wal kasri hamzah kedua kasrah. Contohnya kalau yang fathah a anzartahum, dan juga yang kasrah a inna misalnya, a inna kasrah. Nah, ada alif di sini, memasukkan alif kepada dua hamzah yang tadi. Nah, yaitu hanya pada fathah dan kasrah sebelumnya. Baik, siapa saja di antara mereka yang memasukkan fathah ini memasukkan alif ini, yaitu ma hujjatun. Ini rumus ya. Rumus yaitu ha, yaitu Abu Amr. Yang kedua biha qalun. Yang ketiga ludh, Hisham.
Untuk Hisham, wa qabla al-kasri khulfun lahu wala. Tetapi untuk Hisham, luz ini ada khulf, ada perbedaan. Bisa jadi Hisham ini memasukkan alif, idkhal, ataupun tidak memasukkannya. Kapan itu? Sepakat Hisham memasukkan alif di antara dua hamzah ini ketika pada kondisi fathah hamzah keduanya. Contohnya AA. Jadi anzartahum. Anzartahum. Jadi ada alifnya. Nah, tetapi kalau kasroh, nah, Hisham itu ada khuluf, ada perbedaan. Bisa jadi menjadi idkhal ataupun tidak idkhal. Contohnya ainna itu bisa dibaca ainna atau ainna langsung. Itu bagi Hisham karena lahu khulfun fil kasri. Naam ya Syekh. نعم. طيب بعدين ومدك قبل الضم بقى، ننتقل من ومدك قبل الفتح إلى ومدك قبل الإيه؟ قبل الضم. انظر إلى البيت قبل الأخير يا أستاذ 200 فتاح. baik 200. 200. 200. نقول إيه؟ ومدك قبل الضم لبى حبيبه بخلفهما برا. ما معنى هذا؟ يعني لبى وحبيبه لهما الخلف في المضمومة أو أنزل ألقي، هؤلاء لهم الخلف. نعم. وجاء ليفصل، يعني فائدة المد أنه للفصل، يفصل بين الهمزتين، فيقول كده إيه؟ أنذرته أنزل. نعم نعم. هذه هي فائدة الإدخال أو المد بين الهمزتين مدا طبيعيا ذو حركة. لكن لبى حبيبه بخلفهما يعني ممكن إدخال ممكن بدون إدخال. برا يعني قالون قولا واحدا، قالون قولا واحدا بالإدخال ليس له إلا هذا الوجه. مفهوم؟ Mafhum insyaallah. Bait ke-200, kita langsung pada bait 200. Untuk sementara kita langsung lompat kepada 200 ya. Tadi yang kita bahas adalah dua hamzah yang ketika hamzah keduanya fathah atau kasrah. Nah, sekarang ketika ada dua hamzah tetapi hamzah keduanya bukan kasrah, bukan fathah tapi dhammah. Nah, kan ada fathah, ada kasrah, ada dhammah. Sekarang yang dhammahnya. Nah, tadi masalah idkhal, masih dalam masalah idkhal, perkara idkhal. Memasukkan alif di antara dua hamzah ini. Nah, kalau yang tadi kan fathah dan kasrah. Sekarang hamzah kedua dhammah, contohnya au. Nah, alifnya dimasukkan kepada di antara dua hamzah menjadi au. Siapa saja yang menjadikan ada hamzah, ada alif di antara dua hamzah, yaitu labba, Hisham juga, habibuhu, Abu Amr, bi khulfima, tetapi untuk Hisham dan Abu Amr ini masih khulf, masih ada perbedaan, yaitu bisa jadi beliau di antara keduanya ini menjadikan idkhal pada dua hamzah ini menjadi au ataupun tanpa idkhal, tanpa ada alif, menjadi au biasa, aunzila, bukan aunzila. Baik. Barron, kolun. Tetapi kolun ini kolun wahidan, satu pendapat saja, yaitu ada idkhal di antara dua hamzah menjadi aunzila. Nah, wajah yafsila. Nah, apa faedah dari adanya idkhal ini, adanya alif di antara dua hamzah ini? Faedahnya liyafsila, untuk memisahkan atau membedakan hamzah yang pertama, hamzah kedua, memisahkan. Jadi faedahnya memisahkan hamzah yang pertama a dan juga hamzah yang kedua u contohnya, atau a atau ai. Baik. Nah. نعم. احنا بكده نكون انتهينا من قضية الإدخال. إذن الذي يدخل هذا ننظر ماذا يفعل، هل هو يسهل أم لا.
إذا يسهل يقرأ هكذا أنزل. طيب هل يحقق؟ يقول هكذا أنزل. واضح؟ يعني مثال هنا لبى حبيبه، اللام لهشام. هشام مذهبه إيه؟ التسهيل أم التحقيق؟ تحقيق. يبقى يقرأ كيف؟ أنزل. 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 نعم. أنزل. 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 نعم. أنزل. ألقي. نعم. طيب حبيبه الحاء لمن؟ أبو عمرو، صح؟ مذهبه نعم. إيه أبو عمرو؟ من أهل سما أو من أهل التسهيل أم لا؟ تسهيل. نعم. كيف يقرأ؟ أنزل. نعم بالتسهيل. برا. قولون شيخ. قالون. كيف يقرأ؟ أصله تسهيل، يبقى زيادة هنا الإيه؟ الإدخال. كيف يقرأ؟ هكذا أنزل أيضا مثل أبي عمرو. Iya iya. Baik, untuk perkara ini kita kembalikan kepada yang pertama yaitu usulnya. Ketika ada dua hamzah ini, apakah qori ini ataupun riwayat ini membacakan dengan tashil ataupun tidak? Nah, kita gabungkan di antara keduanya. Yang pertama, cek dulu apakah tashil atau tidak. Contoh Hisam. Hisam itu mazhab tashil atau tidak? Ternyata dicek bukan ahli sama. Ahli sama tidak termasuk Hisam. Maka Hisam ini membaca tahqiq. Nah, tahqiq contohnya AU contohnya. Tetapi yang kedua ada idghal di sini Hisam, maka menjadi aunzila, aulqiyah contohnya. Yang kedua ada Habibu, contohnya Abu Amr. Abu Amr menjadi termasuk ahli sama, yaitu tashil, membaca tashil ketika ada dua hamzah berserta dengan ada idghal di antara keduanya, yaitu bukan unzila lagi, bukan unzila, tetapi aunzila atau aulqiyah, aunzila. Nah, seperti itu. Baron juga kolun termasuk ahli sama, termasuk ahli tashil, mentashilkan dua hamzah keduanya. Aulqiyah menjadi aulqiyah. Aunzila menjadi aunzila. Itu yang kolun. Nah, tapi yang Hisham sama yang Abu Amr ini bisa keduanya, bisa tanpa ada idghal aulqiyah atau aunzila. Bisa juga aulqiyah atau aunzila untuk Abu Amr dan Hisham. Tetapi yang kolun sepakat qaulan wahidan aulqiyah, yaitu membacakan dengan tashil dan juga idghal di antara keduanya. نعم يا سيدي. يعني لو قلنا ملخص سريع لما قلناه لأجل الذين حضروا متأخرين، نقول إننا أخذنا اليوم قضية الأولى قضية تجويد، وهي خاصة باجتماع همزة الاستفهام مع همزة الوصل. وعندنا فيها طريقتان للتخلص من همزة الوصل. الطريقة الأولى هي أن تمد مدا لازما مع إبدالها ألف مد، يعني فتكون أنذرتهم، أو عفوا لو كلمة الذكرين نقول إيه الذكرين، نعم، بدلا من الذكرين، أو نسهلها فنقول الذكرين هكذا. إذا أصلها الذكرين، لكن توجد طريقتان. الطريقة الأولى هي إبدالها ألف مد فتكون الذكرين. الطريقة الثانية الذكر. بعد ذلك تعلمنا قضية الإدخال، وقلنا أن فيها بيتان. الإدخال هو أن يجعل ألف بين همزتين، مثل أنت.
ألقي. وقال الناظم فيها: ومدك قبل الفتح والكسر حجة بها لذ. هذا البيت رقم كم يا شيخ عبد الفتاح؟ 196 ya, رقم Syekh. 196. كذلك البيت ومدك قبل الضم البيت 200. هذين البيتين هما اللذان حكيا قضية إدخال ألف مد طبيعي حركتين في المفتوحة والمكسورة والمضمومة. المفتوحة حجة بها لذ، المكسورة حجة بها لذ، خلف له ولا، خلف للذ يعني له الخلف في المكسورة. ومدك قبل الضم يعني المضمومة لبى حبيبه بخلفهما. هذان الشيخان لهما الخلف المضمومة بين الإدخال أو عدم الإدخال. وبرا قولا واحدا، وكل على مذهبي في التسهيل أو التحقيق. هكذا هو مفهوم الكلام إن شاء الله. Mutarjim ya, Syekh. Nah. Baik, pada malam ini untuk rangkumannya secara singkat, pada bait ke-192 sama 93, dua bait ini membicarakan tentang qadhiyat tajwid, tentang ilmu tajwid berhubungan dengan adanya hamzah wasal di antara hamzah istifham dan juga lam sukun. Yaitu contohnya a'adz-dzakara ini. Nah, untuk membedakan antara hamzah ini wasal atau hamzah qata', maka bacaan a'adz-dzakara ini tidak dibaca dengan sempurna, yaitu menjadi a'adz-dzakara ini. Tetapi kita baca dua cara. Yang tadi dijelaskan, yang pertama hamdudhu mubdila. Hamzah kedua a'adz-dzakara ini itu dibaca dengan ibdal, diganti alif maddiyah. Dan yang kedua, karena ada sukun setelahnya, dalam ilmu tajwid ketika ada sukun setelah mad itu namanya sukun asli, namanya maddul lazim, maka dibaca panjang, yaitu az-zakaraini. Itu yang pertama. Dan yang kedua, tidak dibaca panjang tetapi tashil, dibaca tashil di antara dua hamzah ini. Jadi yang pertama dibaca biasa, yang kedua baca tashil. Karena ini bukan hamzah qata, tapi hamzah wasal. Jadi bacanya az-zakaraini. Contoh lain misalnya al-ana atau misalnya Allah. Nah, ini berlaku untuk semua qari. Nah, sepakat semua qari untuk membaca seperti ini. Itu yang pertama. Dan yang qadiyat kedua itu ada di bait 196 dan juga 200. Yaitu 166 dan juga ada di bait 200. Tapi sebelum itu kita harus tahu dulu bahwa kaidah untuk ataupun macam-macam hamzah ini ada di bait 165, wa adrubu jam'al hamzataini. Itu hamzah macam-macamnya itu ada dua hamzah. Yang pertama ada hamzah yang kedua itu fathah, contohnya a anta atau a antartahum. Ada hamzah kedua itu kasroh, contohnya a innaka. Ada juga hamzah kedua itu dhammah, contohnya unzila atau aulqiyah misalnya. Nah, seperti itu. Dan yang pertama yang dibahas tentang yaitu memasukkan alif kepada dua hamzah. Nah, karena hamzah itu ada tiga yang tadi, maka yang pertama kita bahas hamzah keduanya itu fathah dan juga hamzah keduanya itu kasroh. Ketika ada dua hamzah, hamzah kedua fathah dan juga hamzah kedua itu kasroh. Nah, ini ada tambahan idkhal namanya, memasukkan kedua di antara kedua hamzah ini alif. Siapa saja yang masukkan? Nah, kalau yang hamzah kedua fathah atau kasroh memasukkan alif kepadanya, yaitu Abu Amr, Hujjatun, Biha, Qalun, Luz, Hisham. Nah, tiga qari ini memasukkan alif pada di antara dua hamzah yang tadi. Nah, namun hanya pada fathah atau kasroh. Nah, untuk Hisham itu bisa dua cara atau khulf. Bisa dua cara. Pertama yang tadi ya, bisa idkhal ataupun dibaca misalnya andartahum atau misalnya inna, bisa seperti itu. Atau yang kedua tanpa idkhal, yaitu baca inna andartahum.
Nah, seperti itu. Nah, yang kedua, pembahasan sebelum dhammah, yaitu maddu ka qabla dhammi, menyisipkan alif pada di antara dua hamzah, tapi hamzah keduanya itu dhammah. Nah, itu labba habibuhu. Siapa saja yang memasukkannya, yaitu labba Hisham, juga habibuhu Abu Amr, bi khulfihima. Namun di antara keduanya ini memiliki dua pendapat. Bisa memasukkan alif atau idkhal pada keduanya atau tanpa idkhal. Contohnya misalnya ulqiyah, itu tanpa idkhal. Atau yang pakai idkhal, ulqiyah. Atau misalnya lagi unzila menjadi unzila. Itu untuk Hisam dan Abu Amr. Bisa dua cara. Tetapi barron, barron itu hanya satu qaul wahid, satu cara, yaitu membaca idkhal pada lafal ulqiyah, ulqiyah. Nah, tetapi berhubungan karena di sini bicara tashil ataupun hamzataini itu panjang ceritanya, maka kita kembali kepada usul pertama, yaitu tentang tashil. Apakah qari ini membaca tashil atau tidak? Kita cek dulu. Contohnya misalnya Hisam. Apakah Hisam baca tashil? Ternyata Hisam tidak termasuk ahli sama, tidak termasuk baca tashil. Maka Hisam hanya cukup baca ulqiyah. Tetapi kalau misalnya kita cek lagi yang kedua, Abu Amr. Setelah dicek, Abu Amr termasuk ahli sama, yaitu ahli sama Nafi', Ibnu Katsir, Abu Amr. Dicek ternyata Abu Amr ini masuk pada ahli sama, maka bacaannya selain idkhal juga tashil. Contohnya ulqiyah dibaca ulqiyah, atau unzila dibaca unzila, bukan unzila. Nah, beda antara unzila sama unzila. نعم نكتفي بهذا القدر من المشروع، ويمكن إتاحة الفرصة للسائلين والسائلات. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Baik, barangkali ada yang mau ditanyakan. Ustazah atau Ustadz, silakan yang mau bertanya atau yang belum dipahami, kesempatan untuk bertanya, silakan. Tidak ada? Bismillah, Ustaz. Baik, silakan. Untuk di bait ke-200 wa maddu qabla dhammi laba habibuhu, itu berarti untuk Hisham itu nggak masuk ke ahli sama ya? Tidak 6. Terus? Oh, maka dari itu Hisham nggak bisa baca tashil ya? Anda tanyakan ke saya. Ya Syekh. نعم. السؤال من أخينا ما اسمكم يا أستاذ؟ Zakil Faruq, afwan. من أنت أستاذ تغير. زكي الفاروق يا شيخ. لك سؤال، هل يكون هشام من أهل السماء؟ إذن لو كان هشام ليس من أهل السماء لا يقرأ بالتسهيل هكذا؟ نعم صحيح، هشام في أكثر المذهب بالتحقيق فعلا، لكنه يوافق أهل السماء في المفتوحة، فيقرأ بوجهين، مرة بالتسهيل ومرة بالتحقيق. الدليل بعدما قال سما قال وبذات الفتح خلف لتجمل اللام مرة أخرى لهشام. إذن هشام له في المفتوحة الخلف بين التسهيل والتحقيق، وكلاهما مع الإدخال يا مولانا. يعني مرة يقول أنذرتهم، ومرة يقول مرة يقول أنذرتهم. نعم. Nah, Syekh, jazakumullah khair. Insyaallah wadih. Jadi untuk pertanyaan yang Ustadz ini,
Hisam itu tidak termasuk ahli sama, tetapi bisa menjadi tashil juga. Hisam membaca tashil juga. Kapan itu? Ketika hamzah kedua fathah. Contohnya a'andartahum. Nah, karena Hisam juga termasuk idkhal, ada idkhal, maka jangan lupa setelah selain baca tashil, a'andartahum juga dibaca idkhal. Contohnya lafalnya awal katanya menjadi a'andartahum, maka ketika masuk pada Hisam dibaca bisa baca a'andartahum ataupun dibaca a'andartahum. Nah, karena apa? Karena khulfun. Itu bisa dua cara untuk Hisam ketika fathah hamzah kedua fathah. Tapi kalau yang hamzah kedua dhammah maka tidak termasuk tashil. Ada pertanyaan lainnya? Insyaallah yakfi ya Syekh. نعم Yakfi insyaallah. يكفي إن شاء الله، والمرة القادمة نستكمل بعض الاستثناءات يعني إن شاء الله. ونشكركم مرة أخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jazakumullah khairan. Jazakumullah khairan ya Syekh.